מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ס"ז עמוד א'. לאמיר נעמען דף ס"ו עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, מיקירי ירושלים מלווין אותו עד סוכה הראשונה. מען רעדט דא פון שעיר לעזאזל. די כהן גדול האט געענדיגט זיין וידוי, מען איז גרייט יעצט צו נעמען דעם בהמה און מען ברענגט עס ארויס לעזאזל. איז אויף דעם זאגט די משנה, דער מענטש וואס האט ארויסגעפירט די בהמה איז נישט געגאנגען אליינס, נאר יקירי ירושלים, די חשוב'ע אידן פון ירושלים, זיי האבן אים מיטבאגלייט. דערציילט די משנה, עשר סוכות מירושלים ועד צוק. זאלסטו וויסן, פון ירושלים ביז צוק, ביז צום פלאץ וואס מען האט אראפגעווארפן די בהמה, איז געווען דארטן צען סוכות. תשעים ריס, און די דיסטענס צו גיין פון ירושלים ביז צום צוק, ביז צום פלאץ וואס מען האט אראפגעווארפן די בהמה, איז געווען תשעים ריס, ניינציג ריס. די משנה איז מסביר וואס מיינט ניינציג ריס, זאגט די משנה, שבעה ומחצה לכל מיל, אז דו ווילסט גיין אויסרעכענען, זאג איך דיר אזוי, יעדע זיבן און א האלב ריס איז איין מיל, איין מיל איז 2000 אמות, איז לאמיר דאס אויסרעכענען, אז איך האב ניינציג ריס פון ירושלים ביז צום צוק, ניינציג גיי איך טיילן יעצט אין זיבן און א האלב, קום איך אן צו 12. דאס הייסט 12 מיל איז געווען פון ירושלים ביז צום צוק, ביז צום פלאץ וואס מען האט אראפגעווארפן דארטן די בהמה. אדער מיל, 24 טויזנט מיל. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן אזוי, על כל סוכה וסוכה אומרים לו הרי מזון והרי מים, יעדעס מאל ווען ער קומט אן צו א סוכה, זאגט מען אים דא האסטו מזון, דא האסטו עסן, דא האסטו טרינקען, דאס הייסט מען האט אים געזאגט אז קען זיין דו ביסט אויסגעמוטשעט, ס'איז א הייסע טאג, דו גייסט דא אין די מדבר, איז אז דו ווילסט, דו פילסט דו דארפסט עפעס האבן, הרי לך מזון, הרי לך מים. ומלווין אותו מסוכה לסוכה, מען באגלייט אים פון איין סוכה צום צווייטן, חוץ מאחרון שבהם, חוץ ביים לעצטן סוכה, שאינו מגיע עמו לצוק, וואס די מענטשן וואס האבן אים באגלייט, זענען נישט אנגעקומען ממש ביז צום צוק. איז דער מענטש וואס האט ארויסגעפירט די בהמה, שטייט יעצט אויבן אויפן בארג, אלא עומד מרחוק, און די וואס האבן אים באגלייט שטייען פון דערווייטנס, ורואה את מעשיו, און זיי קוקן אים צו וואס ער גייט דא מאכן. אויף דעם זאגט די משנה מה היה עושה, וואס האט ער געטון דארט אויבן? זאגט די משנה, חולק לשון של זהורית, ער צעטיילט דעם רויטן בענדל, חציו קשור בסלע, וחציו קשור בין שני קרניו, האלב פון דעם בינדט ער צו צום בארג, און האלב בינדט ער צו צווישן די הערנער פון די בהמה. ודוחפו לאחוריו, ער דרייט אויס די בהמה, ווארפט עס אראפ צוריקוועגס, והוא מתגלגל ויורד, די בהמה קוילערט זיך אראפ, ולא היה מגיע לחצי ההר, עד שנעשה איברים איברים. נישט אנגעקומען ביז צו די האלב פונעם בארג, ביז איז געווארן צו פיצלעך צו שטיקלעך שטיקלעך. יעצט ער געענדיגט מיט זיין עבודה דארטן אויבן, איז בא וישב לו תחת סוכה אחרונה עד שתחשך, ער גייט צוריק אראפ, און ער גייט ביז צו די לעצטע סוכה, און דארטן ווארט ער ביז ס'ווערט טונקל. ומאימתי מטמא בגדים, פרעגט די משנה יעצט, ווי מיר ווייסן די פסוק זאגט אונז, והמשלח את השעיר לעזאזל יכבס בגדיו ורחץ את בשרו במים, דער מענטש ווערט טמא. און אויף דעם וויל די משנה יעצט פארשטיין, ווען פונקטליך געשעט דאס? און אויף דעם זאגט די משנה א מחלוקת. דער ערשטער מאן דאמר זאגט משיצא חוץ לחומת ירושלים, די מינוט וואס ס'גייט ארויס חוץ לחומת ירושלים, דעמאלס ווערט ער טמא. מה שאין כן רבי שמעון אומר משעת דחייתו לצוק, ערשט ווען מ'האט אים געגעבן א שטופ אראפ פונעם צוק פונעם בארג, דעמאלס ווערט ער טמא, און דעמאלס איז די הלכה אז יכבס בגדיו, און ער אליינס דארף זיך אויך גיין טובל'ן. גמרא גייט שוין מער ארומרעדן, מסביר זיין וואס איז דא די מחלוקת, פארוואס ער האלט דאס, פארוואס ער האלט דאס, דאס וועלן מיר לאזן פאר די גמרא. תנו רבנן, עשר סוכות ושנים עשר מילין היו דברי ר' מאיר. ר' מאיר זאגט אונז אזוי ווי די משנה. זאלסט וויסן די דיסטענס פון ירושלים ביז צום צוק איז געווען 12 מיל, 24,000 אמות, און ס'איז געווען צען סוכות אויפן וועג. יעצט לאמיר עס אביסל בעסער אנקוקן. דאס הייסט, די אנשי ירושלים, זיי באגלייטן אים פון ירושלים ביז צו די ערשטע סוכה, 2000 אמות. דאס איז די מהלך וואס יעדער איינער קען גיין מיט תחום שבת. פון די ערשטע סוכה קומען פרישע מענטשן, זיי באגלייטן אים צו די נעקסטע סוכה נאכאמאל 2000 אמות. און אזוי ווייטער, יעדער מענטש פון די נייע סוכה נעמט אים איבער און ער באגלייט אים ביז צו די נעקסטע סוכה. ביז מען קומט אן צו די לעצטע סוכה, די צענטע סוכה וואס זיצט אויף 20,000 אמות, ער קען אים באגלייטן ביז נאכאמאל 2,000 אמות, ביז 22,000 אמות, און די רעשט, ווי די משנה זאגט אונז, דארף ער גיין אליינס. דאס איז שיטת ר' מאיר. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, תשע סוכות ועשרה מילין. זאלסטו וויסן, די דיסטענס פון ירושלים ביז צום צוק איז נישט געווען קיין 12 מיל, ס'איז געווען 10 מיל, 20,000 אמות. עס איז נישט געווען קיין 10 סוכות, ס'איז נאר געווען 9 סוכות. און ער זאגט לאמיר מאכן דעם חשבון, ס'איז זייער פשוט. דער פון ירושלים באגלייט אים די ערשטע 2000 אמות. שפעטער די מענטש פון די ערשטע סוכה באגלייט אים נאכאמאל 2000 אמות, און אזוי ווייטער, מען געבט אים אייביג איבער צו די נעקסטע סוכה, און זיי באגלייטן אים נאכאמאל פאר 2000 אמות, וואס דאס איז דאס די אמאונט, דאס איז סכום וואס יעדער איינער קען גיין מיטן תחום שבת. די לעצטע סוכה, ער קען ווייטער גיין, ער טרעפט אים ביי 18 טויזנט אמות, באגלייט אים ביז צום סוף ביז 20 טויזנט אמות, און אזוי האט ער באגלייט א גאנצן וועג פונעם אנהייב ביז צום סוף. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט ניין, חמש סוכות ועשרה מילין היו, וכולן על ידי עירוב. רבי יוסי קריגט זיך, און ער זאגט איך בין מסכים, זאלסטו וויסן, צו גיין פון ירושלים ביז צום ציק, דאס איז נאר געווען 10 מיל, 20 טויזנט אמות, אבער ס'איז נישט געווען דארטן קיין 10 סוכות, נישט געווען דארטן קיין 9 סוכות, סך הכל איז נאר געווען דארטן 5 סוכות, און איך דארף נישט מער. הייסט וועגן וויאזוי ארבעט עס? תירוץ איז מ'מאכט א עירוב. דאס הייסט אזוי. יקירי ירושלים באגלייטן אים פון ירושלים 2000 אמות. קומט אן צו די ערשטע סוכה. זיי גייען באגלייטן 4000 אמות ביז צו די נעקסטע סוכה. וועסטו פרעגן א מינוט וויאזוי געשעט דאס? מ'קען דאך נאר גיין 2000 אמות. תירוץ זייער פשוט. זיי האבן געלייגט א עירוב אויף 2000 אמות נאך זייערע סוכה. דאס הייסט זיי האבן געלייגט זייער עירוב ביי 4000 אמות. קומט אויס זיי האבן דארטן קונה שביתה געווען, קענען זיי צוריק גיין צו צוויי, און זיי קענען ווייטער גיין צו 6000. און אזוי קענען זיי אים באגלייטן פאר 4000 אמות. די זעלבע זאך מיט די סוכה וואס שטייט ביי 6000 אמות. זיי האבן געלייגט די עירוב ביי 8000 אמות. קומט אויס זיי האבן דארטן קונה שביתה געווען, קענען זיי גיין אויף ביידע וועגן 2000 אמות, קענען צוריק גיין צו 6000 אמות ווי זיין סוכה שטייט, און קענען באגלייטן ביז צו די נעקסטע סוכה ביי 10,000 אמות. און אזוי ווייטער ביז צום סוף, דאס הייסט מיר קענען באגלייטן ממש ביז צום בארג אויבן. אבער זאגט רבי יוסי, אמר רבי יוסי, סח לי אלעזר בני, מיין זון אלעזר האט מיר געזאגט, א כאפ, און ער זאגט מיר טאטע, אם על ידי עירוב, אויב קומסטו אויף מיט א געדאנק פון א עירוב, יכולנו לעשות אפילו שתי סוכות ועשרה מילין, איך האב א בעסערע געדאנק פאר דיך, מאך טאקע 10 מיל, דאס הייסט ס'איז געווען טאקע 20,000 אמות, אבער איך דארף נאר האבן צוויי סוכות. פארוואס? לאמיר מאכן דעם חשבון. זאגט ער אזוי, די יקירי ירושלים, זיי האבן געלייגט אן עירוב ביי 2000 אמות. דאס הייסט זיי קענען יעצט גיין פון 2000 ביז 4000 און אויף צוריק ביז קיין ירושלים. דאס הייסט פון 0 ביז 4000 איז געדעקט געווארן ביי די יקירי ירושלים. שפעטער האט מען געלייגט א סוכה ביי 8000 אמות. יעצט דארטן איז געווען צוויי גרופע פון מענטשן. איינער וואס האט געלייגט זיין עירוב ביי 6000, קומט אויס ער קען גיין פון 4 ביז 8, און שפעטער די אנדערע וואס איז געשטאנען אין די סוכה פון 8000 האט געלייגט א עירוב ביי 10 אויכעט, און אויב אזוי קען ער גיין פון 8 ביז 12. דאס הייסט און אזוי קען איך מאכן דעם גאנצן וועג אז איך קען אנקומען ביז צום סוף אנע דעם וואס איך לייג נאר צוויי סוכות. און נישט פשט אז ער איז זיך חולק אויף זיין טאטן, נאר ער זאגט זיין טאטע אז דו מאכסט אזא חשבון, דו זאגסט מיר גייען מאכן דורך א עירוב, אויב אזוי קען איך לייגן איין סוכה ביי 8000, לייגן נאך א סוכה ביי 16,000, און אזוי קען איך אנקומען ביז צום סוף נאר דורך אן עירוב. און נישט פשט אז ער קריגט זיך, נאר ער זאגט טאטע, איך האב א געדאנק פאר דיך, זאלסטו וויסן אז דו זאגסט אזוי, פיין, איך האב נאך א וועג וואס מען קען עס אויסארבעטן. ענדיגט די גמרא עס צו, כמאן אזלא הא דתניא, אונז האבן געלערנט אין די ברייתא חוץ מאחרון שבהם שלא הגיע עמו לצוק, חוץ ממש ביז גאנץ אויבן האבן זיי נישט געקענט אנקומען. און אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט ווי וועמען גייט עס? לאמיר דא אויסרעכענען, גייט עס לפי רבי מאיר? גייט עס לפי רבי יהודה? גייט עס רבי יוסי אדער רבי אלעזר גאר? ווי וועמען גייט עס? נאר די משנה די ברייתא זאגט אונז אלא עומד מרחוק ורואה את מעשיו. כמאן ווי וועם גייט דאס? כרבי מאיר. דאס קען נאר גיין לפי רבי מאיר. ווייל סיי לפי רבי יהודה, סיי לפי רבי יוסי, און אפילו לפי רבי אלעזר, קען ער אייביג אנקומען ממש ביז צום צוק אויבן. איז ווען די ברייתא, און אזוי אויך אונזערע משנה זאגט אונז, זיי האבן נישט געקענט אנקומען ביז דארטן, זיי זענען נאר געשטאנען פון דערווייטנס זיי האבן צוגעקוקט, מוז דאס זיין שיטת רבי מאיר, וואס ער האט נישט געהאלטן פונעם עירוב, נאר פארקערט יעדע 2000 אמות איז געווען דארט נאך א סוכה. איז דער וואס איז געשטאנען ביי 20,000 אמות, קען אים נאר באגלייטן ביז 22,000, און די לעצטע 2,000 אמות קען ער נישט אנקומען. פאר דעם שטייען זיי פון דערווייטנס, זיי קוקן צו, אה, לאמיר זען וואס פאר עבודה ער טוט דארטן, לאמיר צוקוקן, אבער ממש אים באגלייטן ביז אהער, דאס קענען זיי נישט טון. געשטאנען די משנה על כל סוכה וסוכה אומרים לו הרי מזון והרי מים, ביי יעדע סוכה זאגט מען פאר זיי קומטס אריין, רעד דא צום מענטש די שליח, אפשר ביסטו אויסגעמאטערט, ביסט געקומען א גאנצן וועג, דא האסטו מזון, דא האסטו מים, אז דו דארפסט עפעס האבן צו ווייטער מאכן דיין journey, דא האסטו. אויף דעם זאגט די גמרא תנא האט מען געלערנט אבער מעולם לא הוצרך אדם לכך, ס'איז קיינמאל נישט געווען אז איינער טאקע געגאנגען עסן דארטן, אלא שאינו דומה מי שיש לו פת בסלו למי שאין לו פת בסלו. א מענטש וואס ווייסט אז איך קען עסן, איז אים שטענדיג לייכטער צו פאסטן. אזוי מ'זעט אייביג ביי א קטן, א קטן וואס פאסט, ער האט נישט קיין שום פראבלעם. פארוואס? ווייל אין זיין קאפ ווייסט ער, אה, אז איך וויל אויספאסטן קען איך אויספאסטן. איז פאר דעם זאגט מען פאר דעם שליח דא זאלסטו וויסן אז דו האלטסט ס'פעלט דיך אויס, דאס וועט דיך געבן די כח אויף ווייטער צו גיין, געזונטערהייט קענסטו גיין. אבער די גמרא דערציילט אז ס'איז קיינמאל נישט געווען אז איינער האט טאקע געגעסן דארטן. איז געשטאנען אין די משנה, מה היה עושה, חולק לשון של זהורית, ער צעטיילט דעם רויטן בענדל, א חלק בינדט ער צו צום סלע, א חלק צווישן די הערנער פון די בהמה, און אזוי ווארפט ער אראפ די בהמה. און אויף דעם פרעגט די גמרא, ונקטריה כולה בסלע, וואס פעלט עס אויס צובינדן א חלק צו די קאפ פון די בהמה, א חלק צום סלע, לאז אפ, בינד נאר צו צום בארג, און אזוי זעט ער, אה, קוק ס'איז געווארן ווייס, ניין ס'איז געבליבן רויט, וואס הייסט וואס פעלט עס אויס גיין דא צובינדן צווישן די הערנער פון די בהמה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, כיוון דמצוה בשעיר, וויבאלד בעצם די עיקר מצוה דאך מיטן שעיר, און האב איך מורא, דילמא קדים ומלבין, אפשר וואס געשעט איז, ס'וועט ווערן ווייס פאר ווארפט אראפ דעם שעיר, ומיתב דעתיה, און ער פארגעסט זיך פון מרוב שמחה וואס ער זעט, אה קוק, איך האב דא צוגעבינדן צום בארג, בעצם איך האב געטון וואס איך האב געקענט דא טון יעצט, די איינציגע זאך וואס פעלט נאך איז אראפווארפן די בהמה, און די בענדל איז שוין געווארפן, שוין געווארן ווייס, פון רוב שמחה פארגעסט ער פון די בהמה, און ער פארגעסט זי אראפצואווארפן. פאר דעם מאך איך זיכער אז ענדיגן מיין עבודה, ענדיגן איז ענדיג איך מיטן בהמה אליינס. זאגט די גמרא okay ונקטריה כולה בין קרניו, okay, איך פארשטיי דו ווילסט ענדיגן מיטן בהמה אליינס ווייל די מינוט וואס דו ביסט נאך עוסק מיטן בהמה וועסטו נישט פארגעסן אראפצואווארפן די בהמה, אפילו עס ווערט ווייס פארן אראפשטופן די בהמה. אבער אויב אזוי, בינד נאר צו צו די בהמה אליינס, און טאקע דו האסט נישט פארגעסן, און ווארף אראפ די בהמה, וואס דארף איך צובינדן צום סלע? אויף דעם ענטפערט די גמרא זימנין דגמיש ליה לרישא, ולאו אדעתיה. אמאל קען זיין די וועג וואס די בהמה פאלט איז אז די קאפ פאלט אונטער זיך כאילו אונטער די body פון די בהמה, און דעמאלטס ווען ער קוקט אראפ זעהט ער בכלל נישט איז עס יא געווארן ווייס צו נישט, ווייל די קאפ איז אונטער די בהמה, און אויב אזוי קומט דאך אויס שטייט ער דארטן אויבן און איך ווייס נישט וואס איז יעצט דא געשען, איז עס יא געווארן ווייס איז נישט געווארן ווייס, פארדעם בין איך צו סיי צום סלע סיי צווישן די הערנער פון די בהמה און אזוי ווארף איך אראפ די בהמה. תנו רבנן בראשונה היו קושרין לשון של זהורית על פתח האולם. אין אנהייב פאר מ'האט בכלל דאס געטון צוגעבינדן צו די בהמה אליינס און צום סלע, האט מען עס פשוט צוגעבינדן על פתח האולם מבחוץ פון אינדרויסן, הלבין היו שמחין, אז מ'האט געזען אה, די די רויטע בענדל איז געווארן ווייס, האט מען זיך מורא'דיג געפרייט, לא הלבין אויב ס'איז נישט געווארן ווייס היו עצבין, איז מען געווארן טרויעריג און מתביישין, און מ'האט זיך פארשעמט, כאילו די אייבערשטער האט אונז נישט מוחל געווען. אבער התקינו שיהו קושרין על פתח האולם מבפנים, האט מען געטוישט, זאל נישט אויסקומען קיין בושות פאר כלל ישראל, האט מען געלייגט דעם רויטן בענדל פון אינעווייניג אינעם אולם. ועדיין היו מציצין ורואין, למעשה מען האט אריינגעקוקט אזוי, מען האט געקוקט, הלבין היו שמחין, לא הלבין היו עצבין. אז ס'איז נישט געווארן, איז מען געווען עצוב און געווען טרויעריג, דאס הייסט די בושה דאס איז שוין נישט געווען דא, אבער דאס איז יא געווען די עצבין. התקינו שיהו קושרין אותו חצאו בסלע וחצאו בין קרניו, אזוי האט מען יעצט געשמועסט, נאכדעם האט מען געטוישט און מען האט געזאגט ווייסט וואס מען נעמט דעם רויטן בענדל, מען וועט עס נישט לייגן נישט אינעווייניג נישט אינדרויסן, נאר מען וועט עס צובינדן צו די בין קרניו, מען וועט עס צובינדן על הסלע, און לפי דעם וועט מען וויסן, אוודאי שוין אביסל אריבערגעגאנגען צייט ביז די message קומט צוריק, די בושות, די עצבות, די איז שוין נישט מער אזוי גרויס. אמר רבי נחום בר פפא משום רבי אלעזר הקפר, בראשונה היו קושרים לשון של זהורית על פתח האולם מבפנים, לכתחילה מ'האט קיינמאל נישט געלייגט אינדרויסן, ס'איז אייביג געווען מבפנים, און שפעטער וכיוון שהגיע השעיר למדבר, די בהמה קומט אן צום מדבר היה מלבין איז געווארן ווייס, וידעו זיי האבן געוואוסט שנעשית מצוותו, ער האט געטון זיין מצוה שנאמר, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו.